Yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Risalah Al-Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah memberkati pengajian ini dan menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka penulis mengatakan, wa aslul iman an ta'taqida anna Allah ta'ala mawjudun wa annahu ta'ala wahidun la syarika lah wa la misla lahu wa la shibha lah, laisa kamithlihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir. InsyaAllah kita meneruskan dari mana kita berhenti pada kali yang lepas, yang mana kita sedang membicarakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang wajib, kita ada 20 sifat. Dan sifat 20 ini terbagi kepada 4 bahagian. Kita ada yang pertama sekali dikenali sebagai sifat nafsiyah, yang kedua sifat salbiyah, yang ketiga sifat ma'ani, dan yang keempat sifat ma'nawiyah. Sifat nafsiyah adalah sifat al-wujud. Allah Subhanahu wa taala wujud, dan wujudnya adalah wajib. Ini yang saya terangkan pada pengajian yang lepas. Apakah yang dimaksudkan dengan wujud yang wajib? Yakni maksudnya kewujudan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima ketiadaan. Kewujudan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima ketiadaan. Yakni Allah Subhanahu wa taala sentiasa wujud. Dia tidak menerima ketiadaan sama sekali. Ini yang dimaksudkan dengan wujud yang wajib. Manakala manusia, kewujudan kita diikuti dengan ketiadaan. Dulu kita tidak ada, sekarang kita ada. Allah Subhanahu wa taala mewujudkan kita daripada ketiadaan kepada wujud. Dan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita. Hari ini kita wujud, besok yang ini mungkin kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ciptaan Allah Subhanahu wa taala menerima ketiadaan. Ia diciptakan daripada ketiadaan kepada wujud. Ini dalam ilmu tauhid kita panggil wujud yang harus. Yakni hukum kewujudan manusia ini, dia adalah wujud yang harus. Harus ini maksudnya dia menerima ketiadaan dan kewujudan. Manakala Allah Subhanahu wa taala wujudnya adalah wajib. Yakni dia tidak menerima ketiadaan sama sekali. Ini dikenali sebagai sifat nafsiyah. Jenis ini sifat yang kedua dikenali sebagai sifat salbiyah. Dan sifat salbiyah kita ada 5 sifat. Pertama sekali kita ada sifat al-qidam. Kedua kita ada sifat al-baqa. Ketiga kita ada sifat wahdaniyah. Keempat sifat mukhalafatuhu lil hawadith. Dan yang kelima qiyamuhu bi nafsihi. Jadi kita ada 5 sifat ini dikenali sebagai sifat salbiyah. Kenapa salbiyah? Sebab tiap-tiap sifat apabila kita membicarakan tentang definisinya, kita menafikan. Sebab salbiyah maksudnya penafian. Jadi kalau orang menanyakan kepada kita, apakah maksud dengan sifat qidam? Kita mengatakan Allah tidak ada permulaan. Nampak tak? Ini kita menafikan. Kita menafikan adanya permulaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita mengatakan tidak ada awal bagi Allah. Tidak ada awal bagi Allah. Ini adalah maksud daripada al-qidam. Al-baqa, tidak ada akhir bagi Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak ada permulaan,
dan Allah tidak ada akhir. Jadi kita menggunakan apa? Penafian. Itu sebab dia dikenali sebagai salbiyah. Sifat yakni salbiyah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Allah ini adalah yang awal, tidak ada permulaan baginya, dan dia adalah yang akhir, tidak ada akhir yang baginya, dan dia maha mengetahui lagi maha melihat. Selepas itu kita ada sifat wahdaniyah. Sifat wahdaniyah kita mengatakan Allah tidak berbilang. Allah tidak berbilang. Ini Allah tunggal, satu. Jadi sekali lagi kita memulakannya dengan penafian. Kita mengatakan Allah tidak berbilang. Allah tidak ada permulaan baginya, tidak ada akhir baginya. Lepas itu kita ada sifat mukhalafatuhu lil hawadith. Allah tidak sama dengan selain. Dan akhir sekali kita ada qiyamuhu bi nafsihi. Allah yang ini tidak berhajat yang ini kepada tempat, dan tidak berhajat yang ini kepada pencipta bagi menciptanya. Sebab yang ini dia tidak ada awal bagi. Jadi 5 sifat ini dikenali sebagai sifat salbiyah. Jadi sekarang kita dalam kitab Risalah Jami'ah, kita sedang membicarakan tentang sifat salbiyah. Kita telah sampai kepada wahdaniyah. Ini yang penulis ini mengatakan wa annahu ta'ala wahidun. Dia mengatakan Allah Subhanahu wa taala satu. Bila kita membicarakan tentang sifat wahdaniyah, ada 3 perkara. Pertama sekali wahdaniyah fi dzat, kedua wahdaniyah fi sifat, ketiga wahdaniyah fil af'al. Yani wahdaniyah fi dzat, maksudnya tidak ada sekutu bagi Allah. Allah satu, tidak ada sekutu baginya. Allah Subhanahu wa taala tidak sama yakni dengan selain. Yang kedua wahdaniyah fi sifat, tidak ada sesuatu yang mempunyai sifat seperti sifatnya Allah. Tidak ada sesuatu selain Allah yang mempunyai sifat seperti sifatnya Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala zatnya tidak sama dengan zat yang lain, sifatnya tidak sama dengan sifat yang lain. Yang ketiga wahdaniyah fil af'al, tidak ada sesuatu yang perbuatannya sama seperti perbuatan Allah. Perbuatan yang dimaksudkan di sini adalah ciptaan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita daripada ketiadaan kepada wujud. Ini adalah kesan daripada perbuatan Allah, ciptaan. Jadi kita tidak boleh mensyirikkan Allah. Sama ada kita menyekutukan dengan mengatakan ada sesuatu seperti zatnya Allah, ataupun kita mengatakan ada sesuatu yang mempunyai sifat seperti sifatnya Allah, ataupun ada sesuatu yang boleh melakukan penciptaan ataupun perbuatan seperti penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kita terjebak dalam syirik terus kalau sekiranya kita melakukan sedemikian. Ada orang dia beriman Tuhan banyak. Ini sebahagian agama kita lihat, dia mengatakan Tuhan ada banyak. Kita ada Tuhan laut, Tuhan darat, Tuhan langit, Tuhan yang menjaga laut, Tuhan yang menjaga langit dan sebagainya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengatakan lau kana fihima alihatun illallahu lafasadata. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu, apa jadi? Dalam Al-Quran Allah sebut ini. Ada sebagian manusia dia beriman Tuhan berbilang, tapi Allah mengatakan lau kana fihima alihatun illallah, kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu, apa yang akan jadi? Lafasadata, langit dan bumi ini akan rosak dan binasa. Masya Allah. Ini dalam ilmu tauhid yang kita panggil burhanut tamanu, dalil bagi esanya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berbicara dengan orang yang bukan Islam, mungkin ada orang yang bukan Islam, misalnya dia tak beriman kepada wujudnya Tuhan, ataupun dia sembah berhala, ataupun dia mengatakan Tuhan itu ramai.
Dia mungkin menandakan kita soalan, kamu ni orang Islam beriman kepada satu Tuhan, apa buktinya Tuhan tu satu? Kita mengatakan, kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu, kalau Tuhan 2 ataupun 3 ataupun 4 ataupun 5, kita tidak akan lihat langit dan bumi ini dalam keadaan kesempurnaan dalam penciptaannya. Kenapa? Sebab kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu, ia akan berlaku pertempuran di antara sifat. Pertempuran yang di antara sifat. Apa maksudnya? Misalnya adalah begini ya. Bayangkan Tuhan lebih daripada satu. Tuhan yang pertama nak menciptakan. Tuhan yang kedua tidak mau menciptakan. Maka di sini kita ada pertempuran di antara kekuasaan, di antara Tuhan yang pertama dengan Tuhan yang kedua. Akhirnya tidak ada penciptaan yang boleh wujud. Sebab ini berlaku percanggahan. Tuhan yang pertama nak menciptakan sesuatu, Tuhan yang kedua tidak mau menciptakan, maka ia tidak akan berlaku. Ataupun kita mengatakan Tuhan yang pertama nak menciptakan, Tuhan yang kedua membantunya, maka Tuhan yang kedua tidak boleh jadi Tuhan, dan Tuhan yang pertama juga tidak boleh menjadi Tuhan. Apa sebabnya? Sebab dia memerlukan kepada selainnya untuk bantuan. Maka sesuatu perkara yang memerlukan bantuan selainnya, ia tidak boleh menjadi Tuhan. Ini adalah keadaan yang kedua. Keadaan ini yang ketiga, Tuhan yang pertama menciptakan, Tuhan yang kedua berdiam, tidak melakukan apa-apa. Tuhan yang kedua tidak boleh menjadi Tuhan, sebab sesuatu berlaku dan dia tidak mampu untuk memberikan kesan kepada perkara tersebut. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Lau kana fihima alihatun illallah la fasadata." Kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu, kamu tidak akan lihat langit dan bumi ini berfungsi seperti apa yang kita lihat hari ini. Hari ini kita lihat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, kita lihat segala-galanya diciptakan dengan kesempurnaan. Lihat bagaimana Allah menciptakan matahari. Lihat bagaimana Allah menciptakan siang dan malam. Lihat bagaimana Allah menciptakan pergerakan bumi. Lihat bagaimana Allah menurunkan hujan. Lihat bagaimana Allah menciptakan binatang ternakan. Allah menciptakan tanam-tanaman. Allah menciptakan oksigen. Maka ini semua adalah perkara-perkara yang memberikan manfaat kepada manusia. Allah yang menciptakan, dan Allah menyempurnakan nikmatnya ke atas manusia. Ini semua menunjukkan bahawasanya Allah itu satu. Allah Subhanahu wa taala Maha Esa, satu dan tidak berbilang. Ini yang dimaksudkan dengan wahdaniyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik, insya-Allah. Seterusnya penulis mengatakan la syarika lahu. Tidak ada sekutu bagi Allah. Seperti mana kita mengatakan tidak ada sekutu dalam zat, tidak ada sekutu dalam sifat, tidak ada sekutu dalam perbuatan. Yani Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan selainnya. Dan kita tidak boleh menyamakan Allah dengan makhluk. Apa yang ada pada makhluk wajib kita menafikan. Apa sebabnya? Sebab dalam Al-Quranul Karim Allah mengatakan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah. Manusia berbadan, Allah tidak berbadan. Manusia beranggota, Allah tidak beranggota. Manusia bertempat, Allah tidak bertempat. Apa lagi? Manusia sakit, Allah ini tidak boleh dinisbahkan ini kepada penyakit. Manusia memerlukan, Allah tidak memerlukan. Manusia melakukan pergerakan daripada satu tempat kepada tempat yang lain, ini mustahil bagi Allah. Jadi apa saja yang ada pada makhluk wajib kita menafikan pada Khaliq. Sebab Allah Subhanahu wa taala mengatakan laisa kamitslihi syai'. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab ulama kita apabila berhadapan dengan ayat-ayat mutasyabihat, mereka mentakwilkan.
kepada makna yang sesuai kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran ini Allah mengatakan, wa nahnu aqrabu ilaikum min hablil warid. Kami lebih dekat kepada kamu daripada urat kamu, urat leher kamu. Ulama kita mentakwilkan, maksudnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu melakukan. Yang ini dia dekat kepada kamu, maksudnya dia Maha mengetahui apa yang kamu melakukan. Bukan maksudnya dia berada dalam badan kita. Sebab kalau orang mengambil makna dalam bahasa Melayu apa kita panggil, mengambil makna literal, apa jadi? Dia mengatakan, Allah mengatakan dalam Al-Quran, dia lebih dekat kepada kita daripada urat nadi kita ni. Jadi maksudnya Allah dalam badan kita. Ini masalah besar ya. Kalau dia mengatakan Allah dalam badannya, boleh membawa kepada kekufuran terus. Jadi ini adalah ayat mutasyabihat. Al-Quran banyak ayat mutasyabihat. Mutasyabihat jadi maksudnya perlu ditakwilkan kepada makna yang sesuai. Kalau tidak, ia boleh terjebak yakni dalam kekufuran kalau orang yang ini bukan ahlinya. Begitu juga dalam Al-Quran Allah mengatakan yadullahi fawqa aydihim. Kalau kita terjemahkan begitu, maksudnya tangan Allah di atas tangan mereka. Tapi dalam bahasa Arab yang ini perkataan yad ada beberapa makna. Daripada maknanya adalah penjagaan, daripada maknanya adalah kekuasaan. Yang ini bila kita mengatakan yadullah, dia ada penjagaan yang ini Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh ditakwilkan sebagai anggota dan tangan. Ini membawa yang ini kepada menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan menisbahkan badan kepada Allah, dan ini adalah mustahil. Jadi Allah ini tidak sama dengan selainnya. Apa yang ada pada selainnya wajib kita menafikan bagi Allah. Ini kaedah. Seperti mana ulama kita mengatakan, kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dhalik. Apa yang terlintas fikiran kamu tentang Allah, Allah tidak begitu. Sebab akal manusia tidak boleh memahami hakikat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Saya pun tak nak ambil banyak masa dalam kuliah Zuhur ni ya. Jadi saya rasa saya berhenti di sini. Mudah-mudahan Allah memberikan barakah. InsyaAllah minggu depan kita akan meneruskan. Al-Fatihah. آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحمن ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب بسيئة أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم دعواه فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين